Nah, jadi tambahi ja sudah anu amal ibadat tuh apa, nang sunat-sunat tuh ditambahi, nang sembahyang ditambahi, nang sunatnya puasa, sedekah kaya itu nah ditambahi nang sunat-sunatnya. Jadi bila kita ni manggawi nang wajib, manambahi nang sunat, maka ni ngarannya kita ni robih, bauntung, bahujung, ibarat urang badagang tu bahujung. Au khasirun, atau nang ketiga hamba yang rugi. Siapa hamba nang rugi? Wa huwal muqassiru anil lawazimi, yaitu orang nang meninggalkan daripada nang wajib-wajib. Sumbahyang wajib lima waktu, tinggalnya. Puasa Ramadan balang kambingan. Bajakat fitrah kada umpat. Bahaji kada hakun. Ada orang kada wani naik haji lantaran takutan naik pesawat. Bujuran. Mun dintu suruh basapida motor ai. Tulak ka Makkah. Kawa lah tulak ka Makkah basapida motor? Kawa. Tu nang urang Jambi sumalam macah rekor kalo. Orang Indonesia sampai ke Makkah basapida motor Nmax. Rasanya Nmax kah sapida motornya sejenis nang ganal-ganal kaya itu. An, ayo sampai ai ka Makkah tapi 8 bulan. 8 bulan hanyar sampai ngini, mun bini batianan taparanak bini di kampung hanyar bulik saurang. Tulak 8 bulan lah, bulik 8 bulan pulang. Wah, 16 bulan, satahun 4 bulan. Apai? Lawan ngintu harus bisa bahasa Inggris atau bahasa Arab. Mun kada bisa, kaya apa bapandir? Nang nukar minyak, kaya apa nukar minyak? Habis minyak sepeda motor nang pasar itu lagi. Lo ah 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 warai lagi. Hanya orang bahasa isyarat nih bisa dipaham, bisa kada. Datang ka toko bibinian, bahasa isyarat. Ah, jaman bibinian. Ah, aja kaya itu. Jadi jar nang binian toko, lanjinya si bisu ngini jar. Kada lanji kada pang, maksud sidin tu ulun handak manyadangi cincin. Cuma ini aja kaya itu. Kan aneh. Jadi bahasa isyarat tu takana nyaman dipaham, takana mauk jua nang mamaham. Kada manyucuk tu luput pang jua, jaka nang ngini kah dicucukakan dintu nah, ada jua nang ngini, ngini dicucukakan dintu. Lalu salah paham ai. Acil nang manunggui sudah lawas kada balaki sidin. Lalu mauk ai. Orang lawas balu yo kaya apa? Kan lalu minik kaya sidin. Iyalah. Ada gagampangan orang janda lawas, ya, janda semakin di depan. Sampai ada nang bapantun kaya ini pian. Ah, iyalah Ustaz lah, ada nang bapantun. Iwak pupuyu jamur sahari aja. Ngarannya balu dasar manyamani. Aja. Ada nang mangirimi ulun kaya itu nah. Jadi pina mauk jua di HP ini julun. TikTok kirim buhannya taka ulun. Guru, guru, jar, nipanya aja ulun buka, sakalinya iwak pupuyu jamur sahari. Ngarannya balu dasar manyamani. Oh, jar. Tapi masuk akal jua, Bang. Karena orang balu tuh berpengalaman. Nah, itu jadi tahu dah nang ibarat tikungan di mana, itu lubang di mana, tahu dah orang balu tuh. Nah. Maka guru bajunguh pulang jar. Warna janda guru ai jar. Ada tahu ai, handak tapuruk ini tadi napa? Padahal nah hijau ada tadi di anu timbul mamuruk nang ungu ini. Aduh, iya benar. Jadi ngarannya hamba nang rugi itu hamba nang meninggalkan kewajiban. Nang diwajibakan Tuhan ditinggalnya. Ini hamba nang rugi. Dikit lagi lah. Fa illam taqdir, maka jikalau engkau tidak mampu, an takuna rabihan, bahwa engkau menjadi orang nang beruntung, fajtahid, maka sungguh-sungguhlah engkau, an takuna saliman, minimal jadi orang nang salamat. Mun kada kawa jadi orang bauntung, minimal jadi orang nang salamat. Mun nang bauntung tu pasti salamat lah. Amun nang kada kawa jadi orang nang bauntung, nang bahujung, paling kada jadi orang nang salamat. Arti nang salamat tadi manggawi nang wajibnya wara. Wa iyyaka summa iyyaka, dan takutilah oleh kamu, serta takutilah oleh kamu, an takuna khasiran, bahwa kamu jadi orang nang rugi. Jangan sampai jadi orang nang rugi, jar Imam Ghazali. Pilihan kita cuma dua. Mun kada jadi orang nang salamat, jadi orang nang untung. Mun kawa jadi orang nang untung. Mudah-mudahan nah hadir ni barataan untung dunia akhirat. Jangan sampai jadi orang nang khasir, nang marugi. Jadi ada tiga hamba di hadapan Allah, ada hamba nang salamat, ada hamba nang bauntung, ada hamba nang rugi. Pilihan kita cuma dua, mun kada salamat bauntung, tapi mudahan kawa kita jadi orang nang bauntung. Wal abdu fi haqqi sairil ibadi lahu thalathu darajat. Dan hamba pada hak sekalian hamba baginya ada tiga derajat. Tadi hamba di hadapan Tuhan, tiga jua tingkatannya. Ini hamba di hadapan hamba, tiga jua pulang tingkatannya. Cukup kah waktunya membahas ya? Kada cukup, kaina ai nyambung. Dicukupakan 5.30 kurang 5 menit. Al-ula, nang pertama, ayyanzila fi haqqihim manzilatal kiramil bararah minal malaikah. Ada hamba yang menempati kedudukan malaikat. Nang sesama kita ni nah, sesama kita ni kan sesama hamba Allah. Ada yang kedudukannya menempati kedudukan malaikat. Manusia tapi menempati kedudukan malaikat. Siapa ngini? Wa huwa, yaitu ayyas'a fi aghradihim rifqan bihim wa idkhalan lissururi ala qulubihim. Nah, ini gawiannya nih. Hamba nang menempati derajat malaikat itu gawiannya selalu lemah lembut kepada sesama dan selalu katuju idkhalan lissurur, memasukkan kegembiraan atas hati-hati hamba nang lain. Ini hamba nang menempati kedudukan malaikat. Gawian si hamba ni mahimungi urang haja. Lawan urang kada bisa tapalampang, lawan urang salalu bersifat lemah lembut, imbah itu inya selalu maulah urang lain himung haja, menyenangi hati orang lain. Ini manusia tapi pangkatnya seperti malaikat. Manusia orangnya, tapi di hadapan Allah pangkatnya kaya malaikat. Jadi kedudukannya si hamba di hadapan hamba seakan-akan inya ni kaya malaikat. Seakan-akan kaya malaikat. Karena kelakuannya kada bisa mahual lawan urang. Adalah malaikat tu bisa mahual. Ja Tuhan, palambuan turunakan hujan. Kada suah protes Mikail. Ku atar ka kalua haja gin ya Allah ai jar. Kada mau malaikat kaya itu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu sifat malaikat. Kada suah menentang Tuhan, paasian lawan perintah Tuhan. Ja Tuhan di palambuan hujan, hujannya. Kada mau atarnya ka kalua, kada mau. Di kalua panas hari. Nah, kaya itu malaikat kada mau protes inya. Atar ja Allah Ta'ala Jibril ai, anu wahyu ni lawan Nabi Muhammad, kadada Jibril bapadah ka lain. Kalau ulun atar ka Presiden Jokowi haja lah, anu, kada mau, kadada nang kaya itu sih. Nah, dulu ada kalo nang mangaku jadi malaikat, malaikat Jibril. Nah, ada lo nang mangaku di Indonesia nih. Cuman sudah tangkap polisi pang halam lah jua. Meninggal kah sudah orangnya? Meninggal dah lah, meninggal dunia dah. Kan ngaku Jibril mati ya. Ayo, mangaku jadi Jibril bahari di Indonesia ni kada gagampangan, banyak anak buahnya. Ya inya nurunkan wahyu lawan Presiden SBY bahari. Jadi ada wahyu jarnya dari Allah diturunkan kepada Pak SBY. Inya jadi Jibrilnya. Kada gagampangan dan alhamdulillah ditangkap oleh Kepolisian Republik Indonesia. Itu salutnya kita kepada Kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan perampok, Jibril tangkap buhannya. Cuma Jibril palsu maksudnya lah, lain Jibril asli. Jibril palsu nang ditangkap oleh malaikat. Nah, ini nang pertama. Jadi hamba tapi menempati kedudukan malaikat. Gawiannya napa? Lawan urang kada bisa tapalampang, selalu lemah lembut, katuju mahimungi hati orang lain. Nah, itu tuh sifat malaikat ngarannya. As-saniyatu, nang kedua, ayyanzila fi haqqihim manzilatal bahaimi wal jamadat. Ada hamba nang menduduki posisi binatang dan benda-benda padat. Si hamba ni kaya posisi binatang ternak, binatang ternak ataupun kaya posisi benda-benda padat, artinya kada hidup. Fala yanaluhum khairuhu, maka tidak didapat kebaikan mereka ini. Walakin yakuffu anhum syarrahu, akan tetapi kejahatannya kada pernah dirasakan orang. Memang orang lain kada suah dapat kebaikan dari inya, tapi orang lain pun kada suah dijahati oleh inya. Ini ngarannya manusia duduk di posisi binatang, binatang jinak atau benda mati. Nang kaya tihang ni nah, bisa lah menyakiti urangnya? Kada bisa, paling nang bajalan kada balilihat tahangkop. Nah, zaman Nabi ada sahabat bajalan pian tahangkup, tahangkup tunggul, tahangkup pohon. Sahabat Nabi ini bajalan, takup, tahangkup, bincul parak mata sini nah, tahangkup. Sakalinya napa aja pasalah. Sakalinya sebelum inya bajalan itu inya mancangangi bibinian. Nah, lalu Tuhan sayang lawan inya, dosa malihat bibinian tadi dihapusakan Tuhan lawan inya tahangkup tunggul. Jadi mun pian bajalan tahangkup tihang. Nah, diingat-ingat ai dosaku apa. Nah itu, kalau imbah mancangangi bibinian lu tahangkup ai ngini. Wajar jar apa tuh, Tuhan sayang ngarannya wan saurang. Nang kaya binatang jinak, bisa lah menciderai orang? Kada bisa. Kebaikannya kadada didapatkan orang, tapi kejahatannya kada suah dirasakan orang. Nah, ini posisinya nang kaya binatang atau nang kaya benda padat, benda mati. As-salisatu, yang ketiga, ayyanzila fi haqqihim manzilatal aqaribi wal hayyati was-siba'id dhariyat, la yurja khairuhu wa la yuttaqa syarruhu. Naudzubillahi min dzalik. Ada hamba nang menempati kedudukan kalajengking. Di hadapan manusia inya kaya kalajengking atau kaya hayyat, hayyat tu tadung, ular, ular, snake. Was-siba' ad-dhariyat, atau binatang buas nang memudaratkan. Ada manusia nang menempati kalajengking, ular berbisa, dan binatang-binatang buas. Kedudukannya tuh mirip kaya binatang buas. Siapa manusia nang kaya ini? La yurja khairuhu, kebaikannya kada suah diharapakan orang. Wa yuttaqa syarruhu, dan kejahatannya pun selalu ditakutani orang. Itu penjahat urang. Bila ngintu ada, hati-hati hayam ada hilangan. Bila ngintu ada, hati-hati rumah ada dinaikinya. Bila nang ngintu ada, hati-hati anak pian bisa diculiknya. Ini ngarannya orang nang menempati kedudukan binatang buas, aur mancalakai urang haja. Kalajengking tu urang tu dicalakainya. Bila mau diparaki, nah, nyit ja mahantam lawan nang tunggul nang di buritnya gitu. Bawisa gitu. Tadung kaitu jua. Tadung tu bila mau inya dipaparaki, udah mahantam aja tu. Nah, mana nang bawisa manyambur aja. Nah, sudah inya malarak nang kaya ini pian, jangan wani-wani nang baparak lagi. Kecuali bisa menjinakkan binatang. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainahum, Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir. Itu bacakan ayat itu aja, insyaallah inya jinak. Bagus bukah jua, Bang. Atau pian bacakan nang di Burdah tuh. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في عجمها تجم. Pian baca ngintu di hadapan binatang buas, insya Allah binatang buas kada mahantam lawan pian. Itu tuh bacaannya tuh. Sekalipun badiam di sarang singa, di sarang singa badiam, tapi Rasulullah nang dibawa, singa kada wani mahantam. Kada wani mahantam. Apalagi anak cucu Nabi, habaib, darah daging Nabi Muhammad, jelas binatang buas kada wani mahantam. Dulu ada kisah syarifah asli lawan syarifah palsu. Dulu ada kisahnya. Jadi nang mangaku-ngaku jadi syarifah asli ini memfitnah kepada syarifah nang bujur-bujur asli itu syarifah palsu. Si palsu memfitnah nang asli. Nang asli itu jar palsu, nang palsu ni nang asli. Jadi ada nang betakon lawan ulama pada zamannya. Ujar ulama, ngaran darah daging Nabi Muhammad itu bila di hadapan binatang buas nang kalaparan, inya kada wani mahantam. Karena darah daging Nabi Muhammad mengalir di awaknya. Ya sudah, kalau kita hendak membuktikan syarifah ini bujur apa kada, masukkan ke penjara, buati singa nang kalaparan. Singa kalaparan tuh pian bantasnya tarus, napanya nang ada. Ada begaduh inya. Akhirnya dibuat. Nang pertama dibuatlah nang dipadahkan palsu. Nang kana fitnah tadi. Dibuat, tak, dibuat. Babaya dibuat, singa mencium-cium gitu. Cium-ciumnya kada jadi. Kuliling, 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 kuliling. Parakinya kada handak memakan, padahal singa tu kalaparan. Kada handak memakan, kaluarakan urang. Berarti jurang syarifah ni asli. Tangkap urang nang mangaku-ngaku tadi. Buat urang dalam penjara, hanyar am babuat, hantamnya hudah. Singa pun bisa merasakan bagaimana darah daging Nabi Muhammad. Singa kawa merasakan betapa hebatnya anak cucu Nabi Muhammad. Singa kada baakal, kawa inya merasakan. Kita manusia lah kada pinandu lawan Habib, kada baadab lawan syarifah. Nah, alahan pada singa ngarannya. Makanya ada orang yang sangat cinta kepada cucu Nabi Muhammad, anak cucu Nabi Muhammad. Sidin ulama biasa, ulama biasa, tuan guru biasa, bukan darah daging Nabi Muhammad, tapi diberikan Tuhan karamat nang luar biasa ganal. Siapa sidin? Syekh Abdullah Basaudan. Syekh Abdullah Basaudan ini orang biasa, tuan guru biasa, tapi punya mahabbah nang kuat lawan para habaib. Akhirnya Allah Ta'ala beri karomat, hidung sidin bisa mencium siapa haja nang jadi habib atau kada. Dari jauh habib berjalan, sudah tahu sidin pada habib. Itu habib jar sidin. Itu syarifah. Tahu dah sidin, kenapa? Bau harum Nabi Muhammad ada di hidung sidin. Bila orang biasa baparak, kada ada baunya. Tapi bila habib baparak, pian ni pasti habib. Dari marga mana jar sidin? Di mana pian tahu ulun habib? Bau Nabi Muhammad ada di awak ikam. Wah, kayak itu sidin. Makanya Syekh Abdullah Basaudan itu hadrahnya terkenal di penjuru dunia, diamalkan setiap hari Salasa. Ngarannya Hadrah Basaudan. Nah, biasa tuh di Martapura ada nang baca nitu rajin. Di Banjarbaru bisa ada buhannya baamal. Habib Jindan tuh setiap hari Selasa sidin baca Hadrah Basaudan. Itu hadrahnya ulama di sana yang sangat cinta kepada anak cucu Nabi Muhammad. Derajatnya diangkat oleh Allah berkat sidin cinta lawan anak cucu Nabi Muhammad. Nah. Fa illam taqdir, jikalau engkau kada kawa, ala an taltahiqa bi ufuqil malaikati, amun ikam jar sidin kada kawa menduduki kedudukan malaikat, fahdar an tanzila an darajatil bahaimi wal jamadat, maka takutanilah jangan sampai ikam jar sidin tabuat dalam derajat binatang-binatang. Ila maratibil aqaribi wal hayyat was siba' ad-dariyat, apalagi apalagi sampai kepada martabat kalajengking, tadung, binatang buas nang memudaratkan. Mun kawa jar sidin kita di hadapan manusia, kita di hadapan sesama manusia, posisi kita nang kaya malaikat. Mun kawa kaitu, gawian kita ni mahimungi urang, baik lawan urang, kaitu aja sudah. Belajar gawian tu mahimungi urang. Nang mana nang sugih, himungi urang pakai duit pian. Nah, bila sudah anunya, pina malihat ja masjid tu pina kosong. Kosong masjid. Dah, pian pengumuman. Pengumuman. Subuh ngini kita berbagi duit. Apa? Subuh kada tapi beurang masigit. Nah, sudah pengumuman, subuh ni kita berbagi duit. Nah, saban subuh Jumahat berbagi duit. Sap pertama 100.000, sap kedua 75, sap ketiga 50, sap keempat salawe, paling paampihan 5.000. Tiwas lambat datang. Nah, kaitu insyaallah hibak-hibak masjid pian. Ini mahimungi umat Rasulullah. Mahimungi. Subuh Jumahat barang kaitu dulu kan. Rame babagi-bagi nang kaitu. Ayatnya panjang. Alif Lam Mim, As-Sajdah, Hal Ata 'Alal Insan. Kan kaitu panjangnya. Imam banyaki barii. Imam uyuh halulung-halulung. Mun disamaakan lawan jamaah ya pai. Imam paling kada satangah juta kan kaitu. Sap pertama 100, imam satangah juta paling kada dah. Itu urang mun pagun duit kada kawadahan jua napa. Baik dibagi-bagi nah mahimungi umat Rasulullah. Karena bila ada majelis nah diam di luar situ bila urang bubar nah saikung seorang diunjuki duit kada tahu eh pokoknya unjuki tarus. Nah, bagus banar kaitu mahimungi lawan duit ngarannya. Ada jua nang mahimungi itu bisa mahibur hati orang lain, ada jua. Bisa sidin mahibur urang nang galau ampih galau. Itu bagian dari mahimungi jua. Tergantung posisi kita nang kaya apa, kaitu nah. Bisa-bisa seorang aja mahimungi urang. Fa in radita, jikalau engkau ridho, li nafsika, bagi diri engkau, an-nuzula, bahwa menempati, min a'la illiyin, daripada setinggi-tinggi kedudukan, fala tardha laha bil hawi, maka engkau jangan sampai ridho dengan nang takabawah, ila asfala safilin, apalagi sampai nang kabawah paling bawah. Mun ikam jar sidin handak jadi orang mulia, jadi orang tinggi, jangan lagi ikam milih nang takabawah. Pilih, posisikan diri kita tuh di tempat nang paling tinggi. Ya pilih nang kaya malaikat tadi. Jangan sampai jadi binatang biasa atau jadi benda mati, apalagi sawat jadi binatang buas. Naudzubillahi min dzalik. Pokoknya pilihan kita jadi malaikat aja. Posisinya tuh jadi malaikat. Fala'allaka tanju, maka mudah-mudahan engkau selamat, jar sidin. Kafafan, selamat, bujur-bujur selamat. Ini apa namanya, cukup bagi engkau. La laka wala alaika, sekira-kira engkau bujur-bujur cukup, bujur-bujur selamat, kada celaka. Nah, sekira-kira gawian kita tuh jadi apa namanya, pembawa berkah bagi diri kita, bukan menjadi hujah gasan diri kita. Gawian-gawian yang kita gawi ini menjadi keberkahan gasan kita. Nah, makanya posisikan diri kita nang kaya malaikat, bisa mahimungi orang, bisa maulah orang lain kada sakit hati. Nah, kaya itu tuh lah, belajar mahimungi orang. Nah, termasuk tuan guru tuh bila mahimungi orang, napa nah pina sudah asa lawas basila, pina hudah banyak maalih, artinya sadang sudah ampih tuh. Nah, itu bagian daripada mahimungi anak murid ngarannya. Nah, sudah pina nang gelisah ada berapa kali maalih sila sudah kan, artinya sadang sudah ampihan kaya itu. Intaha, selesai jar sidin. Min kitabil Lujainid Dani, ini kata-kata Imam Ghazali diambil dari kitab Lujainud Dani fi Dzikri Manaqibil Ghazali, pada menyebutkan manaqib Imam Ghazali. Tuwfiyal Ghazaliyu yaumal Itsnain. Imam Ghazali diwafatkan pada hari Senin. Ar-rabi'a asyara min Jumadil Akhirah, 14 Jumadil Akhir. Itu haul Imam Ghazali, 14 Jumadil Akhir. Sanata khamsin wa khamsimi'atin, tahun 505 minal hijratin nabawiyah, daripada hijrah Nabi. 505. Nang merek apa tuh? Levi's kah? 505 itu tahun wafat Imam Ghazali. Nah, sehingga Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad nang kalima. Ada yang mengatakan Imam Ghazali menjabat wali kutub hanya 3 hari. Hanya 3 hari. Senin sidin meninggal, Jumat dilantik jadi wali kutub. Jumat diangkat jadi wali kutub, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin wafat. Kada tahan menyandang jadi wali kutub. Karena Imam Ghazali itu urang biasa. Mau ai urang biasa jadi wali kutub? Mau. Ini contohnya Imam Ghazali. Tapi kada lawas. Nah, nang paling lawas jadi wali kutub di dunia ini siapa? Dicatat dalam sejarah Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Ratib Haddad. Mulai umur 20, kalau kada khilaf mulai umur 20, kalau kada khilaf 60 tahun Imam Haddad menjabat jadi wali kutub. 60 tahun menyandang saduniaannya 60 tahun. Sanggup? Kenapa? Sidin darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nang paling banyak, kebanyakan yang dilantik jadi wali kutub itu bubuhan Habib. Syarifah kadada. Syarifah tuh anak cucu Nabi, cuma wali kutub tuh kadada binian. Persyaratan urang jadi wali kutub harus laki-laki. Binian dada. Andaikan jar Imam Abdurrahman Segaf ada bibinian jadi wali kutub, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub. Tapi karena kadada. Nah, jadi binian dada nang jadi wali kutub lah. Cuma wali-wali nang lain ada haja binian tuh. Kayak di Hadramaut itu kan ada wali bibinian namanya Sultanah Az-Zabidi. Sultanah Az-Zabidi ini hari-hari salawat aja amalan sidin. Betamuan wan Nabi tarus. Di Mesir ada Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Nah, cucu Nabi jua. Rabi'atul Adawiyah, kan banyak haja binian dah. Kita di Banjar nih bisi aja wali bibinian. Nah, kayak Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Ya lah. Nah, Hubabah Mastura Al-Habsyi itu digelar Rabi'atul Adawiyah pada zamannya. Bagus banar sidin lawan laki, ha. Itu kanapa binian tuh maka jarang jadi wali, rancak tapalampang lawan laki. Itu nang maulah nang kada mau jadi wali itu. Coba aja jaka sami'na wa ata'na wan laki. Kada usah protes wan laki itu. Mau jadi wali pian. Tapi binian ni raja protes pang. Lain binian ngarannya bila kada protes. Hobi binian tuh protes. Wan laki ni protes ja gawian. Makanya uyuh buhan pian tuh jadi wali, Cil ai. Uyuh handak jadi wali. Uyuh banar buhan pian handak jadi wali. Napa lawan laki bilang liwar. Tapalampang tarus, tapahual tarus wan laki. Nah, sabar ai lah jadi lalaki nih. Di antara ciri laki-laki yang baik yaitu diberi Tuhan istri yang cerewet. Bujuran. Takoni anu bubuhan habaib tuh, bubuhan tuan-tuan guru. Di antara ciri laki-laki yang baik diberi Tuhan bini nang cerewet. Kayak itu. Jadi bila kita diberi Tuhan bini cerewet, itu pertanda kita nih orang baik. Pertanda kita nih orang baik. Jadi disyukuri bila bisi bini cerewet. Tapi cerewetnya ada batas. Kalau kelewatan batas, kita boleh mengajukan kasasi. Wah, kasasi aja. Oh, kelewatan batas berarti anu diberikan hak kita memilih, karena di dunia ini berhak kita memilih. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Amun nang kiraan sakit hati tarus artinya tuh, talalu cariwit jua, he, sabar, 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 eh. Talalu cariwit jua, tapi ada batasnya mungkin lah. Lalakian tuh bisa, Bu ai, kehabisan batas. Inya kada kawa manyandang lagi. Bisa. Mun kada kawa manyandang lagi, ya sudahlah. Jalan nang terakhir adalah melupakan untuk semuanya. Itu jalan yang terakhir, sudah melupakan untuk semuanya. Kada kawa ai, itu takdir sudah, jar orang tuha bahari, bila ada jodoh kawin, habis jodoh sarak. Itu jar orang tuha bahari nyambat. Nah, itu ajalnya ngarannya sudah nang kaya itu. Kada kawa ai, cuman selama masih kawa dipertahankan, pertahankan. Tapi mun kada kawa, silahkan menempuh jalan yang halal, tapi Allah Ta'ala kada tapi katuju. Abghadul halali indallah at-talaq. Sesuatu nang halal tapi dibenci oleh Allah, perceraian. Perceraian itu dibenci oleh Allah. Tapi mun kada kawa kada, ya sudah. Kada kawa kada pang. Nah, dintu misalnya, minta maaf, misalnya lalaki, kan nyambung pulang, kada jadi ampih ngarannya kena. Tersambung pulang napa? Lalaki ini misalnya bisi bini, kada bisa sumbahyang, dipadahi amuk, disariki menjawab, habis ai dah, suruh mamanya abahnya mamadahi, tetap kada maasi. Ditahan nafkah sementara sekira-kira jara, tatap jua. Dipukul, ambilakan paikat, kada jua pang gancang banar, tatap kada jara. Malah seumuran bisi bini kada bisa sumbahyang. Ulun batakun lawan lalakian, hakonkah pian manggaduh bini nang kada bisa sumbahyang? Ayo, sedangkan sembahyang masuk rukun Islam. Tapi bini kada bisa sembahyang. Kaya apa ngini? Nah, mun dintu caranya dimapa? Sarah pian ai. Lain urusan ulun. Pian mempertahankan ada akibatnya, pian menceraikan pun ada akibatnya. Apa akibatnya mun diceraiakan? Nah, baganti bini. Itu kan akibatnya. Karena bini jua nang kada paasian wan Tuhan, kaya apa? Sedangkan rumah tangga itu dibikin supaya tercipta suasana sakinah, mawaddah, warahmah, sesuai muasyarah bil ma'ruf. Dipergauli menurut ajaran agama, dipadahi, dinasehati menurut ajaran agama. Tapi kenyataannya bini seorang kada bersembahyangan. Nah, nang kaya apa? Naudzubillahi min dzalik. Atau ada bini wani bangat lawan kuitan, wan mintuha wani. Nah, ini bisa-bisa pian maatur. Wani lawan mintuha, kada kisah. Pokoknya bila mintuha salah, jawabinya, dasar uma ni bungul bangat, jar. Misal kaya itu. Atau laki ditahannya sekira-kira kada kawa babakti lawan kuitannya. Bila laki handak bari mamanya duit, amuk. Bini ni amuk, seakan-akan harta tu ampun inya. Padahal nang bacari laki, tapi nang manahan bini, nang dibarinya kuitannya. Kenapa maka bini manahan? Berarti bini ini melarang lakinya handak masuk surga. Sedangkan pintu surga lalakian itu, bibinian ai, perlu pian pahami barataan. Pintu surga lalakian itu mama abahnya. Mulai inya lagi halus sampai inya mati, ampun uma abahnya. Itu lalakian. Beda lawan buhan pian. Amun buhan pian tu mulai lagi halus sampai ada orang nang menikahi, itu ampun mama abah. Bila sudah ada orang menikahi, ampun laki. Pintu surga pian ada di laki, kaya itu babnya. Jadi mun pian handak nyaman masuk surga badudua, pian babakti lawan laki, laki babakti lawan kuitannya. Kaya itu titiannya. Nang ini laki disariki bila bari kuitannya duit. Nah, kaya apa handak masuk surga? Aku, jar kuitan lakiannya, jaka aku gagah kadija aku minta duit wan kau. Aku, jar sidin, awak lamah, awak tuha, maharap kau pang lagi barii. Sama kau jua bahari, jar sidin. Kau bahari nanai ha lawan aku, lagi kau kada bisa bacari. Wahini kau bagajih pamalar lawan aku. Mana kau maandak harga dirimu? Jar kuitan bamamai nah. Misalnya kaya itu. Nah, anak ni paham-paham, mun kuitan kada bagawi lagi, kewajiban anak maongkosi kuitan. Eh, tiba-tiba bini nang amuk. Ayo, mun bisi bini nang kaya itu nah dimapa? Padahi dahulu. Mun kada mampan jua, habis ai dipukul dulu. Habis macam-macam ikhtiar sabarataan misalnya. Anu, kadada lagi nang kawanya diapa-apai. Sudah jalan terakhir menempuh. Nah, itu tadi, lupakan segala-galanya. Nah, artinya binian kada saikung di muka bumi nih. Nah, dintu lah, paham-paham lah, paham-paham buhan pian. Gin situ gin dulu lah, minta ridho, minta halal dunia akhirat lawan pian-pian sabarataan. Nggih. Mudah-mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah rajaki nang halal, kabul segala hajat, kada lapah mencarinya, rajakinya ni nang halal diluasakan Allah Ta'ala, kada lapah mencari, mudah-mudahan kabul hajat, hajat dunia, hajat akhirat, barataan salamat, salamat dunia, salamat akhirat, anak cucu dijadikan saleh salehah, mudah-mudahan nang tahutang lakas lunas, nang balum babini mudahan lakas babini, nang balum balaki mudahan lakas balaki, mudah-mudahan hidup beriman, mati pun dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.